السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, уьстюбюзге гелген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам тувгъан ай Рабиул аввал ай деп айтыла. Кёп тезден берли уллу имамлар, алимлер, валилер, яшлар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлуларыны атларын, яшларыны атларын билмейген даражагъа етишген. Шо саялы шу мавлид айны Пайхаммаргъа багъышлагъан бизин умматны уллу алимлери, валилери. Шу Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны бек танымакъгъа. Болса да бир-бир жагьил адамлар оьзлени терсине англамакълыгъындан Пайхаммарны танымакъгъа этилеген шу мавлидлеге шайтанлары ичиндеги къутура. Шолай уллу имамлар сёйлеген сонг мавлидни гьакъындан, нечик мавлид къурулгъан зат, нечик яхшы зат, жагьил адамлагъа, шолай уллу алимлени тырнагъына да гелмеген адамлагъа авзун ачмагъа тюшмей эди. Ярай, ярамай деп айтмагъа. Биз динибизни оьзлерден алгъан адамлар, бизге динни етишдиргенлени лап уллуларындан гелген бизге шо мавлидни макътай туруп этилеген къайдаларындан. Олардан бирисин эсгерип къойсакъ да тамандыр. Имам ал-Гьафиз Абу Шама في كتابه الباعث على إنكار البدع, биринчи томунда 23, 24-нчю бетинде язылгъан. Лап да арив затлардан бизин заманларда этилеген Мадинати Арбил деп шо юртдан, шо шагьардан башлангъан юрюлмеге мавлидлер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тувгъан гюнюнден башлап юрютеген, этеген садагъалар, арив безенивлер, шатлыкълар, пакъыр адамлагъа да яхшы болмакъ булан, шонда Пайхаммарыбызны сюймекни гёрсетеген аламат бардыр. Пайхаммарны уллуламакъны аламаты бардыр. Шо мавлидни этеген адам Пайхаммаргъа юрегинде сюювюне аламатдыр. Дагъы да Аллагьу Таалагъа шюкюр этмек бардыр деп айта. Оьзлеге шолай лап да сыйлы Пайхаммарны савлай аламгъа рагьмат этип йиберген, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюгер де ва къалгъан Аллагьны элчилерине де салат-саламлар болсун деп айта. Шу имам, бириси имамланы, имам ал-Гьафиз Абу Шама сёйлеп тура, мавлидни атын да тутуп, атын да тутуп, этилеген затланы да эсгерип. Гьали шулай адамланы да къоюп, бир жагьиллеге тынглап, шолар булан юрюсек, динибиз терсине болмай не болажакъ да, къардашлар? Аллагьу Таала, я Аллагь, гьар ожакъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувмакълыгъындан этилеген байрамлар, сююнчлер болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валлагь, айып тюгюлмю, къардашларым? Новый годлар къурулуп, уллу столлар къурулуп, тувгъан гюнюне оьзюню бирев оьзюню столлар къуруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тувгъан гюнюн, тувгъан айын гелмеклигин бир де уьйде сёйленме де сёйленмей, шону шатлыгъы да этилмей къалса. Бизин яшлар Дед Морозну неге кёп сюе? Дед Мороз подаркалар алып геле деп. Атасы гелтире ону, Дед Мороз да гелтирмей. Болса да шону атындан геле деп, шу Дед Морозну сюеген болуп къала яшларыбыз. А биз Пайхаммарны атындан, шу сыйлы Пайхаммарыбыз уьйретген яшлагъа да эркин болмагъа, ожакъгъа эркин болмагъа, ожакъда шатлыкъ болмагъа. Огъар бакъдырсакъ сюювню яшланы гиччиден берли. Аллагьу Таала, я Аллагь, мени де ва бары да бусурман къардашларыбызны юреклерин нурландырсын Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сюймек булан. Гьали гелейик, къардашларым, биз хабарлап турагъан, айрокъда мавлид ай да гелип де къалды, Пайхаммарны ожагъын нечик болгъан. Алдагъы жума эсгерген эдик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эки де къызы Маккадан Мадинагъа гёчеген заманда бир яман адам, нас хасиятлы адам, шо эки де къызын инжитген эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан эди: «Шо инжитген адамны Каабада Гьажар Асвадгъа тагъылып гёрсегиз де, къоймагъыз, оьлтюрюгюз», — деп. Гьали Пайхаммарны бир дагъы къызы къалгъан эди Маккада, Зайнап деп айтагъан къызы. А Зайнап, биз алда да эсгерген эдик, эринден айрылмагъан къыз эди. Эри де оьзюню кёп сюеген, эри капир буса да, бирче яшап тура эди. Ислам динни башында шолай капир адам булан яшама ярай эди. Муну айландырып, айландырып айтаман. Гьали де ярай деп бир-бир адамлар, къызъяшлар капирлеге бара къалагъанлар бола. О зат дагъы ярамагъан ислам динде. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызы Зайнап Маккада янгыз къалгъан. Пайхаммар да гетди, Абубакар да гетди. Муну эки де къызардашы да гетген Мадинагъа. О эки де къызардашыны хабарын да билмей, олар да муну хабарын да билмей, гюнлер гете туруп, Бадру къазават башлана бусурманланы да, капирлени де арасында. Бир дав болгъан заманда шонда бусурманлар Маккадан гелген капирлени оьте. Шо капирлени арасында Пайхаммарны Маккадагъы къызы Зайнапны эри бар, Абул Ас деп. Гиеви де къайнатагъа къаршы, Пайхаммаргъа къаршы гелген. Ва пленге тутулгъан. Баягъы Маккадагъылар, оьзленикилер туснакъгъа тутулгъан заманда бусурманлагъа, гьариси выкуп эте оьзлени адамларын. Шонда Пайхаммарны къызы Зайнап, биз айтдыкъ, эрин, олар экиси де бир-бирин бек сюе эди деп. Оьзюню эрин выкуп этме сююп, бир кошелёк йимик бир затгъа салма да салып, шогъар айта: «Шуну атама берирсен», — деп биревню йибере. Кимни йибере десенг, оьзюню эрини эркъардашын йибере. О айта: «Шуну атама берирсен. О айтма да айтарсан, сени къызынг Зайнап оьзюню эрин Абул Асны къутгъарма сюе шу мал берип», — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ачып къараса, шо кошелёкну ичинде бир тамагъына тагъылагъан тагъынчакъ бар. О тагъынчакъда болгъан Хадижатны тагъынчакълыгъы, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсюню. Къызы эрге барагъан заманда оьзюню тагъынчакълыгъын къызына берген болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону гёрген заманда гёзлери сувланды деп айта. Ва сёзю тутулду деп айта. Асгьабалар да Пайхаммарны гёзлери сувлангъангъа къарап, олар да бир токътап къалды деп айта бары да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо арада Хадижатны тагъынчакълыгъын гёргенде, Хадижатны эсгерме башлады деп айта. Гёз алдына алмагъа, юреги шо Хадижатгъа шончакъы да сюювден артгъан, асгьабалагъа айтды: «Сиз арив гёрсегиз, шу къызымны тагъынчакълыгъын да къайтарып, эрин де къайтарып къояр эдик, выкуп этмей», — деп Пайхаммар тиледи. Гёресиз, лап башын тутгъан буса да, гьалаллыкъ ала бусурманлардан. Шу Хадижатны тагъынчакълары ондан-мундан айланмасын, шу къызыны юрегин аяп. Факъалу, асгьабалар айтды: «Я Расулаллагь, къайтарабыз шу тагъынчакъланы да, эрин де гьалал кюйде йиберебиз», — деп. Муна гёресиз Пайхаммарны адиллигин, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали мунда англама ярамай, янгыз къызына, къызыны эриникин къайтарып, къалгъанларыныкин къайтармагъан деп. Кёп душманлары болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Бир азына бир затны тилесе, языкъ чыгъып, бусурманлардан гьалаллыкъ алып, шулай этейик шогъар деп йиберип къоя болгъан. Ражаа Расулуллагь фи заликал явм. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу ишде болгъан заманда, шу хабар да асгьабаланы арасында юрюлген заманда, шондан сонг къызы Фатимат ва Умму Кулсумну янына бара. Дагъы олагъа айтмагъа, шулай къызардашыгъыз йиберип эген эди эрини гьакъындан, артындан деп. Ва олагъа айта: «Анагъызны тагъынчакълыгъын да гёрдюм бугюн». Фажаласа саласа дей, Пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, къызы Фатимат да, бириси къызы Рукъият да, булар барысы да Маккада анасы булан яшайгъан гюнлерин эсине алып йылады деп айта. Къарагъыз, къардашларым, гьали ойлашыгъыз. Тагъынчакъ эсине салды Пайхаммаргъа оьзюню агьлюсю Хадижатны. Шу тагъынчакъны гёрген заманда гёзьяшлары акъды. Биз Пайхаммарны айы гелген заманда, тувгъан айы гелген заманда, бизин бир де къаркъарабызда гьал алышынмаса, оьзю Пайхаммар тувгъан, бизин иманыбызны зайыплыгъы болмай не болажакъ дагъы? Гьар зат бир затгъа себеп, гёресиз. Я, мавлет айы гелгенде неге этесиз, башгъа айларда неге этмейсиз дей. Башгъа айларда да эте, алгьамдулиллагь, бусурманлар. Но тек шо моменти гелген заманда, шо Пайхаммаргъа шо тагъынчакълыкъ гелгенде, Пайхаммар йылагъанда йимик, бусурманларда айрыча гьал алышына. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызлары да Хадижат булан бирче, анасы булан бирче олтуруп ашайгъан вакътилерин, бирче айланагъан вакътилерин эсине алды. Оьзю шо къызы Фатиманы да гётерип айланагъан вакътилерин. Хадижат анабыз, радияллагьу ангьа, булагъа аш салагъан вакътилерин. Муна гьана уьчюсю де олтуруп, муна шу да мавлетчи, къардашларым. Уьчюсю де олтуруп эсге алагъан зат шу мавлет. Муна шу биз олтуруп Пайхаммарны эсге алмакъ да, шу да мавлет. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки де къызын, Фатиматны да, Рукъиятны да къучакълап, анасы йимик атасы къучакълады деп айта. Шу иссиликни къызларына берди деп айта. Нечик рагьмулу юреги болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, шолай уллу болгъан заманда да къызларын оьзюне тартып къучакъламакъ. Гьали нечик бола бизин арабызда? Къызлары уллу болгъан сонг, атасына бир-бир къызлар къолун шей тийдирип къойса тюгюл эсе, атасын шо къучакълап, шо иссилигин билмейген болуп къалды. Муна Пайхаммарыбыз бизге уьлгю. Нечакъы уллу болгъан буса да къызынг, ону сагъа къучакълама да ярай, ону сагъа оьпме де ярай, о Пайхаммарны суннаты. Къызы Фатимат эрге баргъан заманда да, Пайхаммарны уьюне гирип гелсе, Пайхаммар еринден туруп, къызын ман оьпме де оьбюп, оьзюню ерине олтурта эди деп айта. Олай атаны сюймей боламы дагъы къызлар, къардашлар? Пайхаммар къызыны уьюне Фатиматгъа къонакълай барса, уллу болгъан заманда эрге баргъанда, къызы Фатимат туруп йиберип Пайхаммар гелгенде, оьпме де оьбюп атасын, атасын оьзюню ерине олтурта эди деп айта. Муна шулай сюювлери болгъан арасында. Шолай, къардашларым, гюнлер гете, йыллар гете туруп, бир дагъы шо баягъы гияву, Маккадагъы туснакъгъа тутулгъан гияву йиберилген сонг, бир дагъы чыгъа, давгъа чыкъмай бу гезик. Маккадагъыланы савдюгер каравулланы башын тутуп, бир савдюгерге бара. Дагъы бусурманлар о капирлени онда гёрюп, буланы караванын, булагъа чапгъын этип, баягъы дав юрюлюп турагъан вакътиси. Ким затны бир-бирине алып боламыса, алагъан вакътиси онда. Неге, уьйлеринден де къувалап чыгъаргъан, буланы малын да алгъан, олардан нейин алса да бусурманлагъа гьалал. Шонда къайтарып къараса, шо гияв, Пайхаммарны гияву Абул Ас караванны башын тутгъан. Бек честный адам болгъан о адам, капир буса да, адилли адам болгъан, о саялы каравулланы огъар тапшура болгъан. Къайтып Пайхаммарны къызы Зайнап, о да Маккадагъы вакътиси, гьали де гелмеген, эрин выкуп этме сююп Пайхаммаргъа йибере. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къара, бу гезик бир тагъымчыкълыкъ тюгюл Хадижатдан къалгъан. Саллай караван, ону къайтармаса, эрине уллу балагь геле, уллу къыйынлыкъ, адамланы арасында караванны зая этдинг деп. О бусурманлардагъы эркинликге къарагъыз. Пайхаммар сюе буса, саллай караван да гетсин. Нечик къыйын яшайгъан вакътиси эди бусурманланы о вакъти. Йибере, шону йиберсегиз деп. Ва шогъар къайтарсагъыз деп. Къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей асгьабаларым, шо сиз каравандан тутулгъан зат бары да сизге гьалал», — дей. «Тек сиз арив гёрсегиз, шону биз къайтаражакъ эдик», — деп айта. Гьа, бу ерде асгьабаланы иманына къарагъыз. «Я Расулаллагь, неге къайтарабыз?» — деп бири де айтмай. Бир башгъа адам айтса, айтып къоюп да бола. Неге? Пайхаммаргъа гьюрмети бар. Пайхаммар сюеген зат, Аллагь сюеген зат. Неге? Къуран аятларда охуп тура. Гьатта биз Патиматны гьакъындан айтдыкъ. Патимат рази болса, Аллагь рази бола деди. Пайхаммар рази болагъан затгъа асгьабалар рази болмай боламы? Аллагьдан геле буса бар зат. Асгьабалар бары да рази болду саллай караванны къайтармагъа. Артда, иншааллагь, муну эшитежекбиз бусурман болгъан кююн. Шу караванны да алып барып капирлеге етишдирип, сонг бусурман болгъан деп айта. Онда бирлери айтгъан заманда бугъар: «Сен сюйсенг, караванны къайтармай къоюп бола эдинг», — деген. Бу айтгъан: «Мен, — деп айтды, — мени бойнума алгъан затны мен есилерине къайтарма сюемен», — деген. Гьали о сюйсе бола эди, бусурман болуп алып, караванны да бусурманлагъа къоюп къоюпду. Капир буса да, ерли-ерине бар затны етишдирип, сонг бусурман болгъан. Пленге тутулгъанда да юрегине тюшген бусурман болмагъа бу гезик. Шонда да бусурман болмагъан, къалгъанлар ойлашмасын, гьали пленге тутулгъанда болду бусурман деп. О полный эркинликге чыгъып, таза Аллагь учун бусурман болмакълыгъын да гёрсетип, шолай Пайхаммарны гияву да, шу Абул Ас, бусурман болгъан. Тек бу Абул Асны йибереген заманда Пайхаммар къулагъына муну шыбышлагъан. Асгьабалар да гёреген кюйде шыбышлагъан. Абул Ас Маккагъа гелген, караванда гьайдап. Пашман кюйде гелген. А Зайнап, Пайхаммарны къызы, муну къатынны гёрген заманда шат болуп сююнген. Амма эри сююнмей, къараса. Эрине айта: «ما لك يا أبا العاص, не иш бар, не иш бар, неге шат тюгюлсен?» — деп айта. О заман эри айта къатынына: «إنها الفراق, биз айрылмасакъ болмай», — деп айта. «ما ذاك, не иш бар, не болду?» — деп айта. «Сени атанг менден талап этди, — деди, — сени де Маккадан Мадинагъа йибер деп айтып», — деди. Къулагъына шибишлеген заты шо болгъан: «Къызымны йиберерсен». Дагъы Пайхаммар оьзю бу адам эри булан бирче ону бирдагъы Зайд бин Гьариса деген асгьабаны да йиберген. Дагъы да асгьабаланы да йиберген, шу къызын алып гелсин деп. Дагъы бу къыз да бек асарланып, бу иш Аллагьдан гелген, Аллагьны элчисинден гелген сонг деп, бугъар тынгламасам кюй ёкъ деп, эрин де сюйсе де, эри де сюйсе де, бу къызы Зайнап Маккадан Мадинагъа ёлгъа чыгъа. Амма эри Абул Ас муну шончакъы сюйсе де, ёлгъа салма чыкъмай къыргъа, етишдирмеге. Неге? Бири-биринден айрылмакъ къыйын болагъан саялы, ёлгъа салмагъа оьзюню эркъардашын йибере. Неге тюгюл эсе, булар сюювю бек гючлю болгъан деп айта. Пайхаммарны къызы адап якъдан да, эрине гертилик ягъындан да, тазалыкъ ягъындан да бир де яманлыкъ да гёрмеген, яхшылыкъ тюгюл эсе. Къарасанг, гёресен, оьзюню лап аявлу тагъынчакълыгъы анасындан къалгъан. Шону да къызгъанмай эрине берди. Тек Пайхаммаргъа этген ваъдасы бар. Гьали Маккагъа гелген заманда о бусурман болгъанын билдирмеген эди. Бусурман да болмагъан эди ачыкъгъа да чыгъып. Сюйсе, чоласы бар деп йибермей къоюп да бола эди. Шо Пайхаммар шо шибишлеген затны къулагъына, шону сёзюне табылмакъ учун, шончакъы сюеген къатынын да йибере тура Мадинагъа. Сонг бу къызы да айлы болгъан деп айта, Пайхаммарны къызы. Оьзюню булай уланы да болгъан, дагъы да къызы да болгъан. Бирдагъы айлы да болгъан. Тюеге минип барагъан заманда ёлда мушриклени бирлери, капирлени бирлери къаршылай, алдынгъы эки де къызын къаршылагъан йимик. Хаббар бин Асвад деп. Гелип, Пайхаммарны къызына багъып, копьёну бетине багъып узатып, шалларына багъып тутма къарап, шолай къоркъутуп, къайда затлар этме башлады деп айта. Ахырда шо тюесин де туртуп, тюесин къутуртуп, Пайхаммарны къызы Зайнап, шо эки де къызлары йыгъылгъан йимик, Зайнап да тюеден йыгъылды деп айта. Шонда бу Зайнапны етишдирме чыкъгъан асгьабалар олар булан ябушду деп айта, экиси де бирсилер булан. Олар булан ябушуп, бир якъгъа ачылгъан заманда къараса, Пайхаммарны къызы Зайнап къангъа батып болгъан. Ай, шо ерде къурсагъындагъы яшы да гетген, тюеден къатты ташгъа, яман ерге йыгъылып деп айта. Муна къарагъыз, Пайхаммарны яшаву юрюп турагъан кюйде, къардашлар. Шонда Мадинагъа ерли ёл етишме болмай, къайтарып Макка ювукъ ерге къайтып, шонда Зайнапгъа лечение де этилип, янгыдан сав да болуп, янгыдан къайтарып Мадинагъа тербенди деп айта. Гелген заманда Пайхаммаргъа хабарлагъан Хаббар бин Асвад да, муна шолар, капирлер, шулай къызынга шо гьал салды деп, болгъан ишни асгьабалар Пайхаммаргъа хабарлагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек ачувлангъан бу гезикде. Ва айтма да айтгъан: «Нечик адамлар болуп къалгъан бу халкъыбыз?» — деген. «Нечик адамлар болуп къалгъан бу халкъыбыз? Энни бусурманлыгъы ёкъдур. Араб эргишилик, араб хасият къайда гетип къалгъан?» — деп Пайхаммар ачувланды, къызланы да, къатынланы да къоймайгъан гьалгъа тюшюп. Ва Пайхаммар асгьабаларына буюрду: «Ким гёрсе Хаббар бин Асвадны ва Нафи бин Абдул Къайсны, шо аслу инжитгенлени экисин де, فحرقوهما بالنار, шоланы от булан яллатыгъыз», — деп айтды. ثم إن النبي, сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам арадан заман гетип айтды: «لا يعذب بالنار». От булан биревню де оьлтюрме ярамай, от булан биревню яллатма да ярамай, إلا الله, Аллагь тюгюл эсе биревню де ихтияры ёкъ яллатып оьлтюрмеге деп. ولكن, тек, إذا لقيتموهما, сиз шо экисин де гёрсегиз, فاقتلوهما, шоланы оьлтюрюгюз деп айтды. Гечмегиз, оьлтюрюгюз деп. Шолай, къардашларым, олагъа бу дюньяда болгъан азап аздыр. Ахыратда болагъаны шолай Пайхаммарны агьлюлерин инжитгенлеге дагъы да уллу болажакъ. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюлерин, агьлу байтларын, Пайхаммарны сюегенлерин де инжитмекден Аллагь сакъласын, я Аллагь. Иншааллагь, дагъы да эсгерербиз. Гьали бу къызы Зайнап Мадинагъа етишген заманда эки де яшы да булан, нечик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюлери Мадинада яшагъан. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.